Suspect iti nagsasaruno pa nagtatakaw kadigid jogging iti Calaba Bridge iti Banggedabran natiliw babayan iti Mesa ng entrapment operation at iti detalye. Nagsasaruno asimang pen iti police station ti Bangged dagiti natakawan ti kwarta, cellphone ken dumapay a gadget iti Calaba Bridge. Binigbig dati suspect anang biktima kadakwada. Ti DILG official ani Joel Lingbayan, dua cellphone tinaala iti compartment ti inparada na a motorsiklo. Inamin namot nga isuna tinangala di February, imbaga na paginagang ko mo. Natiliw iti entrapment operation ni Barangay Kagawad Brian Blanes. Isuna ti maitudtudo a responsable iti inem a nagsasaruno a panagtatakaw. Ti babae a naawanan ti 10,000 pesos ken cellphone tinaudi a na biktima na. Hindi na mo nga pulis dagiti makinbagi jayan ket eksaktong matla ang linukatan na dagiti nga motor ket inala na din kabilda. Gimpain da nga wallet ken cellphone. Kuna ti barangay chairman, posible aga po iti sugal iso ana aramid ti kagawad nati agtakaw. Katang ko nga toleraton dayay. Da kayo nga natakawan, rumar kayo ta mapan nyo ipila ti rumbeng nga ipila yo tapno tong batan namet gusto. Na-recover iti suspect daytoy nga ice pick nga aramaten na apanglukat kadagiti compartment ti motorsiklo. Nagkedkedmet daytoy amang ted ti komento iti kamera.